Shalom semua, sekali agi kitai betemu baru dalam pengasih Tuhan kitai Yesus Kristus. Jadi arap kitai sama bela besampi sebedau kitai ngepun ke gempuru kitai. Aku mai kitai dalam besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di surga ti kami sembah di dalam nama Yesus Kristus Tuhan enggau Juruselamat kami. Terima kasih Tuhan ke awak tu endur kami sekali agi ulih begempuru secara online. Dini-dini endur kami diau Tuhan, awakka kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan ti deka ngelawa kami, meri kami pengaga, meri kami pengelantang ti datai ari Nuan. Terima kasih Tuhan sertai kami ari pun sampai ke penemu. pagi. Selamat betemu baru ba hari minggu ke chukup badas tu ti udah diberekatka Tuhan ngagai kitai semua. Pagi tu kitai agi dalam tagang mindah kin kitu ke betagang nyelai dalam PKP tu kitai agi bedau ulih begempuru di gerija. Diatu ke 54 hari datai ke sehari tu kitai udah diau di rumah. Nyadi tu siti perintah ari perintah besai kitai Malaysia. Nyadi kitai muji Tuhan kitai udah tan iya nadai kena uhh nadai ngelanggar adat mindah kin kitu kitai muji Tuhan. Nyadi pagi tu sebedau kitai ngepun ke gempuru aku dulu mai kitai tauka ngiring kitai dalam sampi. Ya aram kitai bela besampi. Allah Taala Apai kami ti di surga Tuhan ti kami sembah dalam nama Tuhan kami Jesus Kristus. Apai surga Pagi tu kami meri puji, meri terima kasih ketegal ka manah nuan Tuhan kami agi enseput laban pemesai pengerindu nuan ke setiap iku kami. Taja pen kami enda ulih begampuru di dalam gereja nuan Tuhan Jesus tang kami ulih begampuru online baka ke pagi tu. Kami muji nuan. Terima kasih apai awak ke nuan mega enggau kami nyeretai kami. Oh merekat ke setiap iku kami eki lemi nuan ngering ka. Oh iya ke sakit eki renga nuan ngerai ka sida iya. Oh iya ke tusah ati nuan nurun ka roh pengandal pengaga ngagai sida iya. Awakka kami ulih sama-sama enggau ati ke gaga muji nyembah ngemesaika nama Nuan pagi tu Apai. Pujika nama Nuan Tuhan ke uhh utai ke dikena kami ke ulih begulai online baka ke pagi tu. Terima kasih Apai nuan udah merekatka setiap ruang bilik enggau bisi Telefon binching ke manah enggau TV ke manah pia enggau komputer ke manah mega Tuhan. Nya alai kami beterima kasih. Oh bekereja menuan Tuhan. Hari pun datai ke penembu iya gempuru kami apai. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami udah besampi sereta minta semua utai tu. Amen. Nyadi pagi tu menyadi ti dikerinduka Tuhan, kitai deka belajar tauka kitai deka merening ayat jaku Tuhan ke dikena kitai ngenjingka diri, ngeringka diri, dikena kitai meransang diri aba maya ke enda entu nyamai endur diau. Baka ke sehari tu. Kebuah kitai enda lantang enda nyamai diau iya nya ketegal kitai ke enda tau mindah enggau bibas iya enda ulih ke kebun iya agi enda ulih uhh gawa bisi menya lenyau pengawa bala anak sekula nyunda ulih sekula. Laban semua utai tutup magang baka ke jam tu. Ukai semina di menua kitai menyadi tang di seluruh dunya tu pengawa tu nyadi baka ke aba kitai ditu. Nyadi pagi tu kitai macha jaku Tuhan ti diambi ari Injil Saint John ari iya. John pasal 16 ayat. 33. Tu ke jaku Tuhan ke kena kitai meransang diri iya laban iya meransang diri tu utai ke uhh penting maya kitai diteresa penusah baka ke jam tu agi uhh mega ngasuh ati kitai mayuh kakang aba nama utai ke uhh deka nyadi pegila lusa ya aba pengerai kitai aba ekonomi kitai aba kereja kitai pengawa kitai ya lebih agi ya kitai mega uhh enda ulih iya nelah utai nya baka Tuhan. Nya alai kitai deka bepanggai aba jaku Tuhan, deka bepanggai aba pengering Tuhan awakka kitai dalam penusah ti bansa tu kitai enda kelalu tusut runding. Kitai bisi pengadang ngandal ti ari Tuhan. Nya alai kitai meda dalam jaku Tuhan tu. Ya, ayat 33 ari John 16 ba lambar 184 aba penyanggup baru kitai. Nyadi bacha iya, aku udah madah ke tu ngagai kita ngambi ka dalam aku kita bisi pemaik. Di dunya tu kita kena perinsa, tang anang tusah. Aku udah ngalah ke dunya. Nyadi ti kitai macha iya dalam jaku bahasa Malaysia iya diambi ari terjemah baru Alkitab Indonesia. Semuanya itu kukatakan kepadamu supaya kamu boleh beroleh damai sejahtera dalam aku. Dalam dunia kamu menderita penganiayaan, tetapi kuatkanlah hatimu. Aku telah mengalahkan dunia. Jadi lebih uh, terang lagi ya dalam jaku uhh Indonesia tu ti kitai meda laban dia ngi kitai dalam salin jaku Iban kitai madah aku deka meri kita pemaik ya kitai meda ditu ngambi ke dalam aku kita bisi pemaik. Iya ti kitai meda ditu supaya kamu beroleh damai sejahtera dalam aku. Nya sama dalam dunia kamu menderita pengenayaan. Ya dalam dunya tu kita kena perinsa tetapi kuatkanlah ha, tu ngi kitai enda entu terang tetapi kuatkanlah hatimu. Ya ditu bisi nyentuh hati. Aku telah mengalahkan dunia. Tang anang tusah. Ya. Aku udah ngalahka dunya. Ya, anang tusah ati kitai laban Tuhan ke udah ngalahka dunya. Ya, jadi Saint John ya ba pasal 16 tu ayat 33 tu Ya, ayat siti tu ti udah dibacha kitai tadi iya nerangka tiga pekara. Ya. Aba eh keterubah iya, Saint John nerang eh ke kitai dalam Jesus Kristus kitai bulih pemaik. Eh we have peace. Ya. Iya nya damai sejahtera. Ya. Dalam ayat nya mega, Saint John mega madahka kitai di dalam dunya tu kitai bisi penusah. Nyadi utai nya disadang. Utai nya ulih nyadi ya barang maya. Ya ti kitai meda. Nyadi iya ketiga tadi tang aku udah. ngalahka dunya. Nyadi tu kitai nemu iya jaku Tuhan tu ku Saint John iya ba ayat 33 tu iya meransang kitai. Iya nyadi tema kitai pagi tu iya nya meransang diri. Ya kitai meransang diri ya dalam awak ke enda manah tu. Ya. Tema kitai meransang diri. Ku Saint John nadai endur bukai kitai deka bulih pemaik. Ya. Pemaik ti meruan, pemaik ti diberi Tuhan enda selalu enda sebaka enggau enggi dunya tu. Ti kitai macha ba aaa endur bukai jaku Tuhan. Ya pemaik ti diberi aku ku Tuhan enda sebaka enggau iya ke diberi dunya tu. Nya alai tu siti peransang ati kitai iya nya pemaik ti diberi dunya enda tan lama. Tu reti utai ke diberi uhh warning tauka utai ke di telahka Tuhan iya nya sementara aja enggi dunya. Udah nya kitai lalu telanjur iya lalu uhh nyadi tusah ati iya laban utai nya enda lama iya nyadi sementara aja iya pengerindu nya sementara aja iya kitai meda besemaya ke baka rumput iya baka bungai sida iya nemu layu. Ya. Nyadi disempama ke baka ambun lebuh maya pagi tang lebuh tengah hari ya iya mega udah lelak nadai agi. Ya kinya mega aaa nyelai di dalam dunya tu mayuh utai munyi ku jaku tundi kitai menyadi iya nya dunya plastik ya dunya plastik iya nya bungai plastik gamal iya amat manah. Iya amat iya lawa tang iya ukai iya ke bendar. Nyadi utai ke bendar tadi ku Tuhan iya nya iya ke ari iya. Iya pemendar nya tadi bisi aba Tuhan. Ya nyelai iya madah aku tu meh ya jalai pemendar enggau pengidup. Nyadi pemendar nya Utai ke bendar, iya baik ke nya pengerindu ke bendar, baik ke nya pengerai ke bendar, iya baik ke nya iring ke bendar tauka uhh pegai jari ke bendar iya nya ari Tuhan magang. Ya nyadi ku iya aba dalam enti kitai surut aba Saint John nya tadi aba John tiga ayat 36 aba lambar 157 Bup Kudus kitai. Ku iya madah barang sapa arap ke anak bulih pengidup ti meruan belama iya. Barang sapa enda ngasi ke anak nadai bulih pengidup tang deka nat ke pengeringat Allah Taala. Jadi nadai Eh siku kitai enggai ke pemaik. Nadai siku enggai kitai mensia enggai ke pengidup ti meruan. Nya alai menyadi ti dikerindu ke Tuhan mega dikerindu ke aku belajar meh kitai. Begadai-gadai kitai iya Terus kitai iya belajar meransang diri. Iya taja pen dalam pemerinsa iya kitai sigi dijanjika bisi pemerinsa iya enda Tuhan Jesus empu ga neresa pemerinsa iya dalam pengidup iya. Iya nadai kitai mega enda aaa dikelaungka iya ari mega ngetatka utai. Pemerinsa dalam pengidup kitai. Seagi-agi kitai agi idup dalam dunya tu. Ya, nya alai uhh titih ke mih ajar jaku Tuhan tu. Ya enggai ke Tuhan ne tadi ya uhh laban Tuhan tu Tuhan ti besemaya. Ya laban Tuhan tu Tuhan ti bejanji. Ya kitai meda dalam bacha kitai tadi. Nya alai kitai meda mensia di seluruh dunya maya ke tusah tu maya covid 19 tu ya sida iya semua orang ya nemu dalam dunya tu bisi orang ke besai kuasa. Ya sida ya kitai meda semua orang nemu bisi Allah Taala. Ya kitai meda aba TV ya aba uhh YouTube orang besampi di belah rantau jalai. Orang besampi belah uhh town square. Orang besampi belah kedai ke kusung nadai dibuka. Iya sida besampi ba kaki lima iya belah rumput di tisau jalai. Nama kebuah laban setiap iku sida iya, setiap iku kitai mega, kitai mega besampi menyadi. Kitai mega diau enda ulih mindah kin kitu iya tang kitai ngambi awak besampi. Nama kebuah, nama tuju oh semua kitai menyadi kitai ka iya semak Tuhan. Tang kitai menyadi kitai ka iya awak ka Tuhan ninga ka sebana kitai. Ukai semina ninga ka, tang Tuhan mega iya lalu nyaut kitai. Iya laban Tuhan madah iya dalam jaku Bup Kudus ba endur ke bukai ku iya, Jari aku ku iya enda pandak ari nyaup kita. Pending aku mega ku iya, oh enda jauh ari mendingka sampi kita. Nyadi semua orang nemu datai ngagai Tuhan. Atu siti utai ke berubah di seluruh dunya. Ya, semua orang nemu nya bisi Tuhan. Ya. Nyadi begau ati mensia di seluruh dunya tu. Nya alai pesan uhh Tuhan ngagai kitai iya awak kitai meransang diri. Awak kitai tadi iya dalam uhh kitai ke ngiga pemaik tadi kitai lebih agi Ai ngiga Tuhan, datai semak ngagai Tuhan. Lebih agi kitai besampi iya diri sebilik, lebih agi lebuh kitai kena mindah iya kitai udah jauh uhh laban diserara ulih pengawa iya pengawa bisi nya kereja di menua bukai uhh bisi nya di sekula di menua bukai. Iya tang dalam Semua utai tu iya lebuh tu anak kitai mega udah dibai pulai ke rumah. Iya diatur perintah. Bala ke kereja gawa di menua jauh mega udah dibai perintah pulai iya ngagai menua magang-magang. Iya nama kebuah laban nadai endur iya di dalam dunya tu. Ti ulih meri kitai pemaik. Ulih meri kitai pengelantang. Ya, lebih agi lebuh kitai begulai diri sebilik, ya napi runding ti uhh tusah, ti tusut, ya ti kekang, ti chukup irau ati ya ke utai ti deka nyadi pegila lusa. Iya di dalam pengidup kitai. Laban pegila tadi apin dipeda kitai menyadi. Iya alai iya ke satu tadi eh di dalam dunya tu eh ku ayat uhh 16 uhh pas John 16 ayat 33 tu tadi iya kitai mega disadang bisi penusah. Nya kebuah kitai diperansang ngiga Tuhan. Ya laban penusah tu tetap deka nyadi di dalam pengidup kitai. Kitai enda ditaga ke Tuhan ngelaungka penusah ya. Taja pun Tuhan madah. Oh kitai eh, orang ke arap ke Jesus Kristus ya kuasa darah Jesus ya Jesus udah mati atas kayu regang ya nanggung dosa kitai ya darah ke sambur ari tubuh iya kena nuchi dosa kitai ya lebuh kitai iya ngajar jaku Tuhan maya uhh orang mati Kitai selalu madah, Oh Tuhan Jesus udah mai kitai meraka kuasa pemati. Ya tang Tuhan nadai madah, oh kitai orang Kristian nadai penusah. Enda pia. Ya jaku Tuhan madah ya ba ayat 33 nya tadi, ya kitai eh di dalam dunya tu eh kitai deka bisi penusah. Ya reti nya Nyadi orang Kristian ukai semua utai iya lantang magang. Iya laban kitai agi diau di dalam dunya tu. Iya nyelai penusah ke orang Kristian iya selalu ngasuh kitai eh mut-mut iya penusah ti kitai meda orang ke dalam tusah sida iya mut-mut sida iya enda lantang ati iya sida iya enda uhh senang iya tang uhh dalam kitai ke uhh enda senang nya selalu orang Kristian ukai Kristian iya orang Kristian ke enda tegap selalu complain. Ya laban lebuh kitai complain, lebuh kitai mut-mut tuchum bala sida sitan. Tuchum iblis. Nama kebuah sida tuchum laban Tuhan madah we have to honor our God. Ya Tuhan madah kitai patut ngemuliaka nama Tuhan. Muji Tuhan. Tinggi ke Tuhan. Besai ke Tuhan dalam pengidup kitai. Nyadi tu peneka Tuhan. Tang dalam pengidup kitai, kitai penuh enggau mut-mut. Ya kitai penuh enggau nyida. Ya kitai selalu ringat. Nyadi tu meh utai ke tau ngujung kitai nyadi merinsa. Ya laban pemerinsa tu ya siti utai ke nuntung kitai Iya lebuh uhh kitai nya tadi enda semak Tuhan. Iya laban ti kitai meda cherita di dalam bup kudus iya Tuhan selalu madah iya kitai tu dijaga iya diintu iya kitai tu baka igi mata iya. Ya tang engka kitai nanya Tuhan nama alai kitai ulih sakit, nama alai kitai ulih merinsa. Oh dalam pemerinsa tu aya meri kitai awak ya endur kitai tadi belajar ya liat ati. Ya kitai belajar uhh anang uhh kelalu tusah. Tang belajar bepanggai aba pengandal ke udah ditusui dalam mayuh bengkah jaku peransang Tuhan dalam Bup Kudus. Ya, iya ke ketiga pekara ke diajar ayat 33 tu, tang anang tusah ku Tuhan, ku Allah Taala, aku udah ngalahka dunya. Nyadi tu iya jaku Allah Taala. Jaku uhh ti patut meransang kitai maya penusah ti bansa tu. Iya anang ngelemi kediri. Iya suah kitai orang Kristian iya salah jaku dikena. Ya. Kitai madah nadai tu menyadi. Nadai tu wai. Iya nyentuh ke sampi kitai kadang oh nadai utai ngawa, iya nadai apa, iya nadai nama. Nyadi enggi Tuhan kitai udah diberekat ke iya enggau kuasa. Iya, iya udah nyendiaka kitai pemenang. Iya mega udah madah oh utai ke ditanchang kitai di dunya tu deka ditanchang di menua surga. Nyadi tu siti pengadang ti chukup besai. Ti ulih tau meri kitai peransang menyadi. Tau meri kitai pengering. Eh ti tau meri kitai liat ati tan. Oh di dalam penguji ki bansa tu. Nya alai ubah penemu diri menyadi. Ya ubah runding kitai. Kelala hak kitai sebagai anak Tuhan. Tu chukup penting. Ya chukup besai reti aba kitai menyadi laban ti kitai nemu hak kitai sebagai anak Tuhan. Hak kitai Ki eh nyadi anak Tuhan eh dalam Jesus Kristus. Kitai udah diberi Tuhan pemenang. Ya taja pen eh bisi penusah, bisi pemerinsa ku Tuhan ditu aku udah ngalahka dunya. Nya leka jaku ke chukup A Gaga ku macha tu ke kitai iya pagi tu laban nya siti pengandal ke kitai iya Allah Taala ti bekuasa tu iya meransang kitai iya improve kitai iya nyadi orang Kristian ti kering sereta mansang. Iya ukai Kristian ti nyadi ke agama aja. Kitai Kristian Iya laban Christ is in us. Ya Kristus nya bisi dalam kitai. Ya iya nya jalai pengidup kitai tiap hari. Ya enti Jesus nya bisi dalam kitai. Oh pendiau kitai, pengidup kitai, runding kitai, chara kitai meda utai lain menyadi ari orang bukai. Bekeni ku iya lain? Laban Roh Kudus ke dalam kitai nya, iya nguingka pikir kitai. Awak kitai ngelala utai ke jai enggau utai ke badas. Iya kitai ukai orang ke arapka Tuhan mega kitai diajar apai indai kitai. Ngelala utai ke badas, ngelala utai ke jai. Nyauh kediri ari utai ke jai. Tang Ngi orang Kristian, kelipas ke ari mending ke ajar apai indai, kitai bisi pengering ke lain agi, iya nya pengering Roh Kudus. Kuasa Roh Kudus. Enti kitai meda dalam room iya jaku Paul, pesan Paul, Rasul Paul Ngagai bala di menua Rom din, ya ku iya aba Rom 15 ayat 13, ayat 13 awak ka Allah Taala ti pun pengadang ngemenuhka kita enggau semua pengaga enggau pemaik ketegal pengarap kita ngambika ulih kuasa Roh Kudus kita penuh laban pengadang. Kuasa Roh Kudus ti meri kitai penuh. Reti iya kitai bisi penemu. Ya ukai kurang penemu. Ti kitai meda Roh Kudus tu meri kitai pengering. Iya enda sebaka enggau chara dunya ke ngintu kitai. Nya alai enggi dunya sementara. Tang lebuh kitai udah nerima Tuhan, iya lebuh kitai udah amat-amat beserah ngagai Tuhan, oh pengidup kitai ukai enggi kitai agi. Iya tang Kristus ke idup iya di dalam kitai. Nya alai Roh Kudus tu meri kitai peransang enggau pengeliat ati. Ya, kitai ulih enda mut-mut, kitai ulih enda ringat tang madah ngagai Allah Taala ya nama meh penanggul kitai lalu kitai selalu nyerahka penanggul kitai ngagai jari Tuhan. Ya baka dalam awak penyakit ke benung berampit ba seluruh dunya tu ya chara kitai orang Kristian ya kitai meda orang di seluruh dunya sida iya besampi. Ya kitai meda ya presiden besampi. Ya kitai meda presiden Amerika. Bala kabinet iya besampi. Ya kitai meda. Ya laban sida iya enda ulih napi ya utai ke nyadi. Eh baka ke jam tu. Nya alai kitai mega menyadi anang kitai uhh ngenemu kediri empu. Ya kitai sebagai orang Kristian patut cerdik ya munyi ku jaku Tuhan. Ya kitai mesti wise. Nya alai kitai mesti bisi lalau tenggau ari jaku Tuhan ngiring kitai. Ya laban kitai enda laban pemetang tu ti nadai penampak oh kitai enda ulih menyadi laban dunya tu penuh enggau pemetang. Ya kuasa-kuasa dunya tu kitai nemu ya orang nemu muchau ya kena ngubat sakit covid 19 tu ya palu enggau senduk oh mayuh penemu menyadi. Oh mayuh chara dunya tu. Tang semua utai nya iya penemu mensia magang. Nya alai mensia tu digaga Allah Taala. Nya alai penemu Allah Taala ti ulih ngaga mensia oh enda patut dilanggar kitai menyadi. Iya laban nya penemu ke bendar. Iya nya penemu ke dalam. Iya nya penemu ke pintar. Nya alai lebuh kitai meda pesan Rasul Paul siku rasul ke mesan ngagai orang di Rome. Di menua Rome ku iya madah ba Rome lima ayat tiga ngagai tujuh. Bacha ayat tiga munyi tu. Lalu ukai semina nya ga aja. Tang kitai mega deka temegahka diri. Ke natka pemerinsa ya laban kitai nemu pemerinsa deka ngadaka ati ti tan. Nyadi dalam pemerinsa tu menyadi Tuhan bisi tuju ke lebih manah agi ari ke dirunding kitai. Kitai mut-mut, kitai ringat, kitai nyida iya laban nadai ulih mindah, nadai ulih berikan, nadai ulih beburu, nadai ulih begiga. Iya ke utai belah babas iya ke dempa, iya ke kelauk, iya ke dijual. Iya kitai mega dibuai kereja. Iya anak kitai enda ulih sekula. Semua utai tepagang magang. Semua utai ngetu magang. Tang ku jaku Tuhan iya dipesanka Rasul Paul ngagai bala di Rome din, ku iya, Kita patut temegah ati, ku iya. A Lebuh kita ulih natka pemerinsa. Laban kitai nemu pemerinsa deka ngadaka ati kitan. Alai ati kitan. Laban kitai nemu tadi iya ba tema kitai tadi ayat tema kitai tadi kitai dalam dunya tu kitai bisi pemerinsa. Jadi pemerinsa tu iya bisi pemanah iya, iya meri iya ngadaka ati kitai tadi tan ya tan ya liat Ati ke enda ringat, enda nyida. Kitai tan uji. Ya ti kitai meda. Lalu ayat empat, lalu ati ti tan deka ngadaka perangai ti manah. Atu siti manah iya. Perangai lalu perangai ti manah deka ngadaka pengadang. Oh puji Tuhan menyadi. Ya, semua utai tu ya, manah magang. Ya taja ya pemerinsa. Ya kitai meda orang majak besampi. Ya kitai meda orang uh, majak semak Tuhan. Ya kelaba aku pengudah COVID 19 tu ya mayuh orang deka begiga ke endur sembiang. Ya mayuh orang deka nerima Tuhan ya da sadang ati aku. Nama kebuah laban udah uhh meda uhh kitai deka merinsa. Tu baru iya pemerinsa ti pertama. Kitai meda jaku Tuhan ba awak ke bukai ku iya dunya deka berenyang. Tang ku iya Ukai semina nya aja ku iya, langit mega deka berenyang, deka begusah aba siti hari. Jalai angka tu iya ti terubah iya kitai meda dunya tu berenyang reti iya utai berubah di serata dunya. Tang. Ke dudi hari engka utai ke di langit mega deka bisi meri kitai tanda nitihka jaku Tuhan laban semua utai ke udah disebut dalam Bup Kudus tu deka nyadi. Kitai meda. Tang kemaya iya nyadi nya maya Tuhan. Nya alai menyadi ti dikerinduka aku sereta dikerinduka Tuhan ba ayat lima lalu pengadang enda ngelebuka kitai. Ya pengadang tadi. Kitai meda tiga ringkat pesan ditu. Pemerinsa meri kitai ati ke tan, ya ati ke liat. Ya ari pemerinsa nya kitai tan ati lalu tan ati liat ati deka ngadaka perangai ti manah. Nyadi perangai ti manah nya tadi iya deka ngadaka pengadang. Nyadi pengadang nya tadi deka ngadaka siti uhh utai ti enda ngelebu kitai. Laban pengadang kitai aba utai ti bendar. Laban pengadang kitai aba jaku Allah Taala. Iya laban pengadang kitai bepegai aba atur Allah Taala. Nya kitai enda lebu. Iya laban Allah Taala ke nemu semua utai di dunya enggau di seruga, atur Iya lebih tinggi ari atur mensia. Iya penemu Iya lebih dalam ari penemu kitai. Iya laban Iya ngaga kitai. Nyadi penyakit ke Iya ulih ngambi nyawa kitai nya. Kitai nemu seput kitai tu kesuh ari seput Tuhan ti kitai macha pasal bekeni ku mensia ditempa. Tanah liat ditempa iya lalu dikesuhka seput iya empu. Nya alai sekumbang kitai ke agi enseput, Tuhan bisi tuju. Iya siti utai ke patut ditemu kitai wai munyi ku ajar aku. Iya ba gempuru rumah kitai minggu tu tadi, iya hari dua. Ku aku, pengidup kitai semua bisi tuju. Ruang bilik kitai semua bisi tuju ke Tuhan. Gempung kitai dalam gereja semua tu bisi tuju. Nama tuju iya? Iya lebuh kitai muji Tuhan, lebuh kitai ngemesaika nama Tuhan, Oh nama Tuhan diberi mulia. Iya lalu mulia Allah Taala nya tadi ki enda ulih laban semua kuasa di dunya tu. Laban mulia Allah Taala nya enggi surga. Iya iki dunya tu tadi ti kitai meda Lucifer ketuai bala sitan nya. Iya udah dibuai ari menua serega. Nyadi agi tinggi peringkat kuasa serega iya laban kuasa Allah Taala ngalahka semua utai ti bisi di dalam dunya tu enggau di serega. Kitai meda jaku Tuhan madah semua lutut iya semua pala patuh deka nyembah iya deka Engkunduk nyembah Iya. Semua kitai deka besugang ya nyembah Tuhan. Semua utai ke idup ya. Semua utai ke idup ya deka besugang nyembah Tuhan. Nya alai ku Rasul Paul pemerinsa tu enti kitai ulih ngalahka iya Kitai deka temegah laban pemerinsa deka ngadaka ati kitan. Ya, kitai mulai sebedau kitai nutup, kitai mulai ngagai tema kitai tadi meransang diri ya, meransang diri. Nyadi meransang diri tu tadi ya dalam pemerinsa tu kitai anang goyah. Kitai anang lengah-lengah. Ya kitai anang alah eh jamah merinsa tu. Ya kitai uhh ngetan kediri. Ya kitai deka temegah ku uhh aba ayat uhh tiga tu kitai deka temegah kitai meda aba uhh bacha kitai ke terubah iya tadi ya. Ba ayat tiga. Ya laban pemerinsa deka ngadaka ati ti tan. Ya ke kedua ba ayat empat ati ti tan deka ngadaka perangai iya ti manah lalu perangai ti manah iya deka ngadaka pengadang, ku Rasul Paul. Nyadi ba ayat kelima pengadang enda ngelebu kitai iya laban pengerindu Allah Taala tadi tetap meruan. Nya pesan Rasul Paul ngagai bala nembiak ke di menua Rome din. Nyadi ba John pasal tiga ayat 16 iya nama kebuah pengadang nya enda ngelebu kitai iya dijawab uhh Injil John tiga ayat 16 ba lambar 156. Laban Allah Taala balat rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati, tang bulih pengidup ti meruan belama-lama iya. Nya alai tu ti enda ngasuh kitai lebu menyadi. Iya laban pengerindu Allah Taala iya balat rindu ke kitai, ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, Ngambika genap iku orang ke arapka iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama-lama iya. Nyadi tu siti utai ke chukup ngerinduka ati nya. Ya kena kitai nutup ya kitai pulai ke pun bacha uhh kitai baru inya John 16 ayat 33 aku udah madah Ka tu ngagai kita ngambika dalam aku kita bisi pemaik. Di dunya tu kita kena perinsa tang anang tusah. Aku iya udah ngalahka dunya. Nya alai aba Allah Taala bisi pemaik. Ya. Jesus Kristus meh endur kitai bepanggai nya deh. Ya. Anang ngandalka pengering mensia. Ya. Bepanggai ba pengering Allah Taala ya laban kuasa Allah Taala nya kuasa ti meruan. Ya. Nyadi belajar meh kitai ya menyadi beserah ya aba pengerindu Allah Taala ya laban janji semaya Tuhan. Iya enda meri kitai lebu uhh laban Tuhan chukup rindu ke kitai lalu rindu ke dunya mega ya. Nya alai kitai meda ditu kena mih ya pengandal pengadang ati ti tan sereta liat iya nyadika peransang diri kitai menyadi. Ya pesan Tuhan ngagai kitai semua. Ya pagi tu ya dalam kitai ke udah ya dalam tagang mindah kin kitu 54 hari udah ya cukup lama ya. Nya alai beserah ka hari-hari ti deka datai ba mua kitai ke dalam jari Tuhan. Ya laban semina oleh kuasa Allah Taala Kitai ulih menang. Amen. Ya. Aku nandu baru serahka hari-hari ti deka datai ba mua kitai ke dalam jari Tuhan. Ya. Laban semina oleh kuasa Allah Taala kitai ulih menang. Haleluya. Nadai Besampi kitai menyadi ya awakka kitai meransang diri ya laban dalam sampi tu ya Roh Kudus ya bekereja. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ti di surga Tuhan ti kami sembah, kami kemesaika dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus. Apai Seruga, pagi tu kami meri terima kasih ke jaku Nuan ke udah ngajar kami awakka kami meransang diri ngena jaku ke dibacha kami ari jaku Nuan Tuhan. Laban setiap jaku ti udah ditulis nya. Oh penuh enggau pengering. Oh penuh enggau pengaga. Penuh enggau pemaik. Iya penuh enggau penemu. Oh penuh enggau pemintar. Nya alai kami beterima kasih apai. Iya laban kami segi udah dipadahka iya ngambika kami enda ulih kemelika pemerinsa penyakit ke menu nyadi jam tu apai. Taja pen kami enda mindah kin kitu taja pen kami iya engka udah bisi enda gawa oh taja pen kami engka bisi bala anak kami udah enda sekula enda menya meri kami puntan apai. Laban kami nemu aba hari-hari ti ka datai Tuhan deka muka jalai. Oh laban kami nemu aba hari-hari ti ka datai Tuhan enda ngelakka. Oh kitai menyadi nyadi uji lebih hari ke ulih ditanka kitai. Nyadi kitai nemu pemerinsa dunya tu semina utai ke sementara aja. Tang pengasih Tuhan, oh ti tetap meruan. Oh pengerindu Tuhan, oh ti tetap meruan. Nyadi Tuhan deka ngayanka kuasa Iya awak kitai badu agi kakang. Iya awakka kuasa Allah Taala mungkus setiap nembiak Iya di serata dunya. Kuasa Allah Taala ti ayan nyaup bala ti udah tinggal ke kaban belayan baik ke diri sebilik iya ti udah ninggalka sida. Oh ti udah uhh midang iya jamah penyakit covid 19 tu. Awakka roh penghiburan iya roh pengaga ati nurun iya ba ati sida iya. Oh terima kasih apai. Tuhan apai kami ti di serega saup setiap iku kami. Oh tinda nemu penunga ti udah Nadai pengawa nuan Tuhan muka jalai ke sida iya. Awakka ruang bilik sida iya oh deka seruran diintu nuan Tuhan. Anang meri sida iya iya kelalu tusah Tuhan Jesus. Oh kendas ai mata sida iya nitihka semaya janji nuan Tuhan. Oh laban nuan enda kala ngelengkaka kami. O Tuhan, kami besampi ke menua kami Malaysia. Awak ke penyakit tu jampat teputar. Awak ke ekonomi kami Tuhan jampat gerai. O laban nuan Tuhan besemaya deka merekat kami. O di menua kami. O nuan deka merekat ka uh, dunya kami. O nuan deka merekat kami di nengeri enggau di desa. Nya alai Tuhan Awak ke pemerinsa kami. Jampat tekuing Tuhan. Laban saup kuasa Allah Taala empu ti ngarika kami, ti nulung kami, ti nyeretai kami, oh ti meri kami pengering. Oh awak kami Tuhan enda ngandalka kuasa kami, pemintar kami sebagai mensia. Semua nya Tuhan bisi sekat. Semua nya terbatas Tuhan. Awak kami belajar ngandalka oh pengasih nuan Tuhan ti chukup besai. Awak kami Tuhan ngandalka pengadang nuan Tuhan. Oh awak kami Tuhan ngandalka kuasa nuan empu Tuhan. Oh ti nyeretai kami. Oh ti uh, meri kami pengering ti baru. Oh, awak kami Tuhan enda asa Tuhan. Tang kami awak kami Tuhan enda lebu nitihka jaku Nuan Tuhan laban jaku Nuan besemaya. Ya lebuh Nuan ngad lebuh ati ki tan ati ki liat nya oh meri ngadaka uhh uhh pendiau ki manah lalu pendiau ki manah mega deka ngadaka pengadang oh lalu pengadang nya Tuhan ti deka meri kami tan sereta enda lebu taja pun kami kena uji di dalam pemerinsa. Terima kasih Tuhan. Kami muji Nuan. Oh beri pengering ke setiap nembiak Nuan Tuhan. Oh ti benung nyabak, ti benung merinsa. Oh beri uh, uh, pengasih Nuan Tuhan. Oh pengerindu Nuan Tuhan ti enda limpang. Oh Tuhan Yesus, ayan ke diri Nuan empu Tuhan. ngagai semua kami. Awak kami ngasaika pengasih kuasa Nuan Tuhan ti udah dijanjika Nuan amat-amat diturunka Nuan Tuhan. Laban Nuan madah lebuh Nuan udah pulai ke menua serega, Nuan duduk ba sepiak kanan Apai lalu megai kuasa baka Apai ke Allah Taala empu. Tang Nuan mega udah bejanji, Nuan deka ngirumka Roh Tuchi, Roh Kudus Nuan Tuhan, ti nyadika penyaup kami. Saup kami Roh Kudus. Awakka Roh Kudus nya meri kami pengering ti baru. Awak Roh Kudus nya Tuhan ti meransang setiap iku kami Apai. Pujika nama Nuan Tuhan. Haleluya. Haleluya. Pujika nama Tuhan ti pemadu tinggi di serega enggau di dunya. Jesus Kristus, dalam nama Tuhan kami Jesus Kristus, kami udah besampi sereta minta semua tu. Amin. Amin. Puji Tuhan. Ya. Uh, Tuhan merekat kitai semanjai minggu tu dalam semua pengawa kitai. Ya taja pun kitai agi enda tau mindah ya tauka mindah enggau besekat tang anang kelalu uh, ngambi nya nyadi ke siti utai ke ngasuh merinsa. Ya awak ke munyi ke jaku Tuhan tadi awak ke semua utai nya nyadi ke pun pengelantang ke semua kitai laban kitai bulih ati Ti liat tan iya pendiau kitai mega deka berubah. Amen. Puji Tuhan.